fhedza mafhungo avho vha kona uri ndi zwone-ha ivhani vhavhuya vho gumaho ni nge khotsi aṋu wa ṱaḓulu e muvhuya o gumaho haleluya vhana vha mudzimu zwi amba uri hezwinoni riṋe ri tshi ita zwivhuya zwi amba uri hezwinoni riṋe ri tshi vha vhavhuya ri vha ri tshi khou fana na khotsi ashu wa ṱaḓulu haleluya hezwi riṋe ri tshi ita zwivhuya hezwi riṋe ri tshi ita zwo nakaho zwi takadzaho mudzimu zwi amba zwori ri vha ri tshi khou fana na khotsi ashu wa ṱaḓulu ane hoyu Ri tshi sedza Ipfini ḽa Mudzimu uri riṋe ro sikisiwa hani, Bivhili ri bvisela khagala uri ro sikiwa Murena, ro sikiwa Mudzimu vha tshi khou ḓifanyisa. Haleluya! Zwino zwi amba zwori pfunzo heyi ye Murena Yesu Kristo vha tshi khou funza yone na musi i tshi khou ya phanḓa, i kha ḓi ya phanḓa, mara tshipikwa tshi tshithihi tsha uri riṋe kha ri lwele u dzula ri tshi nga Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Haleluya! Ndi zwone zwine ngazwo Yesu Kristo na musi a fhedza u funza mafhungo hayanoni awe, U fhedza kana a concluda pfunzo yawe nga uri, Ndi zwone-ha, ivhani Khotsi aṋu wa ṱaḓulu, ivhani, ivhani vhavhuya vho gumaho, ni nge Khotsi aṋu wa ṱaḓulu. Haleluya! Zwino vha ḓivha kha mafhungo haya, ndi khou tama haya mafhungo ri tshi a pfa zwavhuḓi, uri Murena Yesu Kristo vha khou ri, Ivhani vhavhuya vho gumaho. Ndi zwone, ivhani vhavhuya vho gumaho. Not ni vhe vhavhuya vho gumaho ngauri mini. Ivhani vhavhuya vho gumaho. Not ni vhe vhavhuya vho gumaho ngauri zwi khou itani. Ivhani vhavhuya vho gumaho, not ni vhe vhavhuya vho gumaho ngauri ṱhamusi zwi khou tshimbilisa zwone. Ni vhe vhavhuya vho gumaho, not ṱhamusi ngauri ni vhe vhavhuya vho gumaho ngauri hune na khou tshimbila hone ndi flat, ndi ha u tsitsa fhedzi, a huna zwikwara, a huna ha u gonyisa. Mara Murena vha khou ri ndi zwone-ha, ivhani vhavhuya vho gumaho. Haleluya! Ndi zwone-ha, ni nga vha ni tshi khou ṱangana na zwine na khou ṱangana nazwo, mara ivhani vhavhuya vho gumaho. Ndi zwone-ha, ni nga vha ṱhamusi ni tshi khou wela miedzi na milambo, mara ivhani vhavhuya vho gumaho. Ndi zwone-ha, ni nga vha ṱhamusi ni tshi khou lila tshino na tshiḽa, ni nga vha ṱhamusi no ṱulutshelwa zwino na zwiḽa, mara ṱaḓulu wa zwoṱhe. Ndi zwone-ha, ivhani vhavhuya vho gumaho. Haleluya! Vhunga Khotsi aṋu wa ṱaḓulu e muvhuya o gumaho. Haleluya! Murena Yesu Kristo vha ri ndi zwone-ha, ivhani vhavhuya vho gumaho, not ngauri ri khou humbela ra wana. Ivhani vhavhuya vho gumaho, ṱhamusi ngauri ri na zwo ḓalaho zwine ri sa ḓivhe zwori zwiṅwe ri nga zwi isa gai. Vha khou ri ivhani vhavhuya vho gumaho na musi ri si na tshithu, ngauri hu khou amba no ḓivha ḽa matshelo. Haleluya! Ivhani vhavhuya vho gumaho, ṱhamusi ri tshi khou tshimbila ri tshi ya madokotelani, dokotela u a u sedza tshiṅwe tshifhinga vha mu vhona na vhone uri o hanganea. Mara u khou pfi ivhani vhavhuya vho gumaho zwo tou ralo. Haleluya. Hafhanoni a u khou pfi ri vhe vhavhuya vho gumaho ngauri mini? Kha ri vhe vhavhuya vho gumaho vhunga khotsi ya renge khotsi yashu wa ṱaḓulu. Haleluya. Ngauri na ene ndi muvhuya o gumaho. Haleluya. Murena Yesu Kristo vha tshi khou funza hezwi vha tshi khou ri ndi zwone ha ivhani vhavhuya vho gumaho. Murena vha vha tshi khou funza mafhungo hanoni zwavhuḓi vhuḓi vha tshi khou lingedza u khakhulula pfunzo dze dza vha dzo khakhea dza vhotshifhe vhahulu. Haleluya! Murena vha khou funza nini mafhungo vha tshi khou ri ivhani vhavhuya vho gumaho, vha tshi khou lingedza u khakhulula pfunzo dze dza vha dzo khakhea dza Vhafarisei. Haleluya! Vhe vhone vha vha tshi funza vha tshi imisela nṱha fhungo ḽa uri iṱo ḽi livhedzwa nga iṱo. Murena Yesu Kristo vha khou funza mafhungo haya vha tshi khou ri ivhani vhavhuya vho gumaho, vha tshi khou ḓa na mulaedza hounoni, vha tshi khou lingedza u khakhulula pfunzo dze dza vha dzo khakhea, dze dza vha dzi tshi khou funziwa nga Vhafarisei, dze punishment code ya hone khavho yo vha i tshi ri eye for an eye. Vhone vha vha tshi tenda kha uri arali muthu a u pfisa vhuṱungu, na iwe u fanela u mu pfisa vhuṱungu vhu no lingana honoho he a u pfisa hone. Mara Murena vha tshi ḓa na pfunzo yavho musi vho fhedza u funza vha ri ndi zwone-ha, ivhani vhavhuya vho gumaho, ni nge Khotsi aṋu wa ṱaḓulu. Haleluya! Hezwi nṋe na vhone ri tshi funesa revenge, hezwi nṋe na vhone ri tshi funesa u ḓilwela, hezwi nṋe na vhone ri tshi funesa u ḓilamulela, ri vha ri tshi khou khakha phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Hezwi nṋe na vhone ri tshi funesa ri tshi funesa u ḓilwela nga riṋe vhaṋe, ri tshi funesa u phea revenge, ri vha ri tshi khou khakha, ri vha ri tshi khou ita zwo khakheaho phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Haleluya! Zwino Murena vhone vhaṋe kha pfunzo yavho heyi ye vha vha tshi khou funza yone kha pfunzo